Merhaba, Nikola Tesla'nın hayatı ve icatları ve Nikola Tesla'nın biyografisi üzerine yaptığımız podcast'te ikinci bölümle devam ediyoruz. Birinci bölümde bayağı bir bilgi aktarımı yaptım size. Özellikle hayatındaki bazı kesitler vesaire değinerek ve kitaptan da bölümlerden okuyarak devam etmiştim. Yine aynı şekilde devam edeceğiz bu bölümleri okumaya ve yine benim de hayatı ve biyografisi üzerine bildiklerimi paylaşarak devam ettireceğim. Evet, başlayalım. Yine aralarda zaten ek bilgilerle devam edeceğim. Tesla daha sonraki bir röportajında Doktor Heinrich Hertz'in 1887'den 1889'a kadar olan deneylerini yaparken hedefi, yapısız, akıl almaz hassasiyete sahip ama inanılmaz sertlikte olan ve eter adı verilen tüm boşluğu dolduran ortamı iddia eden bir teori göstermekti. Belli sonuçlar elde etti ve tüm dünya bu sonuçları el üstünde tutulan bu teorinin deneysel doğrulaması olarak sevinçle kabul etti. Ancak gerçekte gözlemlediği hatasını kanıtlamaya eğilimliydi demişti. Bundan yıllar önce sanıldığı gibi bir ortamın var olmadığı ve tüm uzayın gaza benzeyen bir madde ile kaplı olduğunu kabul etmemiz gerektiğini savundum. Daha güçlü ve geliştirilmiş cihazlarla Hertz'in deneyini tekrarlarken gözlemlediğimizin sadece gaz ortamında boylamsal dalgaların etkileri olduğuna dair tatmin oldum. Diğer bir deyişle dalgalar değişen sıkışma ve genleşme ile yayıldı. Havadaki ses dalgaları tabiatında dalgalar gözlemledi. Sanıldığı gibi çaprazlama dalgalar gözlemlenmedi. Tesla deneylerinin Hertz'in başardığı matematiksel sonuçlarla birbirini tutmadığını söyleyerek bir diyalog başlatmaya çalıştı, ancak Hertz onu azarladı. O kadar hayal kırıklığına uğramış görünüyordu ki seyahatinden pişman oldum ve kederli bir şekilde yanından ayrıldım dedi Tesla. Hertz'in deneylerini tekrarlayan Tesla, Alman profesöre kendi osilatörünün telsiz uyarıları iletmede daha verimli frekans üretebileceğini göstermeye çalıştı. Tesla zaten ambiyant ortamdan güç iletimi fikri üzerinde düşünüyordu ve Hertz'çi paradigma bu ihtimali sanal olarak ortadan kaldırdı. Ancak ego çatışması oldu. Birinin dünya görüşü diğerini tehdit etti ve Hertz cihazının eski kaldığını hiç anlamadı. Belki de bu Hertz'in avantajınaydı, çünkü bugün bile telsiz frekanslar aslında yüksek frekanslı sürekli dalga osilatörleri ile üretildikleri için Tesla'nın olmaları gerekirken Hertz dalgaları olarak adlandırılıyorlar. Eve dönüş yolunda Tesla geminin güvertesine çıktı ve seyahat sırasında dağlarda yürüyüşe çıktığında aklına gelen bir olayı düşündü. Yaklaşmakta olan bir fırtınaya şahit olduğunda yağmurun şimşek çakana kadar ertelendiğini fark etti. Bu gözlem Tesla'nın Martin ve Crookes ile iddialarını doğruladı. Havanın kontrolü mümkündü, çünkü Tesla'ya göre sağanağa sebep olan büyük miktarda elektrik üretimiydi. Tesla Alplerde geçirdiği o günü şöyle hatırlıyor. Burası başarı için muazzam bir mekan. Gereken kalitede elektrik etkileri üretilebilirsek tüm gezegenin ve üzerinde var olmanın tüm koşulları değiştirilebilirdi. Güneş, okyanus suyunu yükseltir ve rüzgar suyu kalabileceği yerlere olabilecek en dengeli şekilde götürür. Eğer onu istediğimiz yer ve zamanda kızdırma gücü elimizde olsaydı, bu hayati akış isteğe göre kontrol edilebilirdi. Kurak çölleri sulayabilir, göl ve nehirler yaratabilir ve sınırsız miktarda hareket gücü sağlayabilirdik. Bu ilk başta umutsuz bir girişim gibi göründü ama 1892 yazında Amerika'ya dönüşümün hemen ardından enerjinin kablolar olmadan başarılı bir şekilde iletilmesi için çalışmaların başladı. Evet, burada Heinrich Hertz ile olan diyaloğundan biraz bahsetmiş. Aslında Hertz'in biliyorsunuz kendi adını taşıyan frekans dalgaları mevcut. Burada yine Tesla'nın da aslında katkısının olduğu ama yok olduğunu görebiliyoruz.
Bu arada şunu bahsetmek isterim. Şimdi bu yazar kendi kafasından uydurmuyor bunları. Kaynakları da kitabın en arkasında, kaynak kısmında mevcut. Tesla'yı göklere sığdırmak ya da aman yüceltmek gibi bir derdi yok yazarın. Zaten ben belli kısımlarda Tesla'nın hatalarını da, yaptığı egoları da yazdığı için tarafsız olduğunu düşünüyorum. Tesla'yı benim de yüceltme gibi bir durumum yok. Zaten kendisi gerçekten değerli birisi. Her ne kadar dediğim gibi bilim insanları içinde ayrı bir yere koyup sevmeme rağmen yine de onu yüceltmek gibi bir düşüncem yok. Sonuçta o da bir insan. Ben böyle bakıyorum olaya. Ama hayatında ve naif bir kişiliğiyle bize bıraktıklarıyla sevdiğim bir bilim insanı olarak bakıyorum kendisine. Özellikle dediğim gibi tarihin tozlu sayfalarına konması, bir nevi bununla ilgili de spekülasyonlar yapılıyor. İşte Tesla'nın çok fazla speküle edilen icatları ya da düşünceleri var diye ortalıkta çok dolaşıyorlar. Hem mucide bir nevi, yani bilim insanına bir nevi zarar veriyor. Hem de yaptıklarının aslında o düşünülen şeyler değil de farklı ortamlara çekilmesi onu bir nevi yaptıklarıyla yüceltmek yerine daha çok düşürüyor diye düşünüyorum ben. Tesla'nın bize katkısı, insanlığa katkısı çok fazla ama maalesef dediğim gibi bununla Albert Einstein için de belki yapılıyor. Belki Isaac Newton için de yapılıyor. Isaac Newton'un da mesela simyacı olarak yaptığı bazı şeyler var. Onun üzerinden de bir ton spekülasyon çıkartıyorlar. Tesla üzerinden de, Albert Einstein üzerinden de. Yani çeşitli bilim insanları üzerinden çeşitli spekülasyonlar ve komplo teorileri üretiliyor. Tesla da bunların başlarında gelenlerden birisi. Ama Tesla'nın katkısı zaten bariz bir şekilde ortada. Albert Einstein'ın ve bilim insanlarının diğerlerinin de katkıları gayet net ortada. Sadece Tesla'nın yaşadığı dönemde de kendi yaşadığı dönem içerisinde de çok fazla saygı görmemesi üzücü bir durum ama bunun oluşmasında kendisinin hatası mevcut. Bunu kabul etmek gerekli. Çünkü yani her insanda diyorum ya ego mevcuttur. Tesla'da da olduğu için ve insanlarla olan sosyal diyaloğunda problemler olması nedeniyle kendi döneminde çok geri plana itilmiş. Bunu dediğim gibi diğer kısımlarda okurken özellikle bahsetmem gereken kısımlarda detaylı bir vaziyette yine anlatacağım. Evet, devam edelim bir sonraki bölümle. Tesla, Philadelphia'daki sunumuna insan gözünü anlatarak başladı. Doğanın başyapıtı, tüm bilgilerin zihne girdiği mükemmel kapı, sıklıkla söylenir, ruh kendini gözlerde gösterir. Göz üzerine çalışma çok sayıda farklı ve ayrı araştırma gerektiriyordu. Örneğin retinanın ışığa karşı hassas alıcı hücrelerine denk gelen çok sayıda şekil değiştiren pikselleri Tesla'nın televizyonunun ilk halini zihninde canlandırmasını sağlamıştır. Bir başka şekilde mikroskop ve teleskop gibi aletlerle bağlantılı olarak göz bilimsel araştırmalar için yeni bakış açıları sağlamıştır. Tesla dünyaların çokluğunu ima ederek göz daha yüksek bir düzenin organıydı demiştir. Başka bir dünyada, başka varlıklarda gözün yerini bir başka eşdeğer veya daha mükemmel bir organın aldığı düşünülebilir ama bu varlıklar insan olamaz. Göz evrenin her bir köşesinden gelen bilgiyi elde ederken aynı zamanda us denilen anlaşılması zor alemle etkileşir. Buna ilaveten bu organ Tesla'nın Aristocu dünya görüşü için mükemmel bir analogtu. Çünkü gözün çalışması için bir dış kaynaktan tetiklenmesi gerekiyordu. Tesla'nın en zayıf elektromanyetik yansımalara bile yanıt veren yalıtılmış vakumlu ampul içerisinde oluşturulan bir fırça veya ışık akışının yaratımı olan fırça fenomeni ile olan ilk deneylerine dönecek olursak, radyo tüpünün öncüsünün insan gözünün yapılışının doğasında olan prensiplere dayandığını görürüz. Hatırlayın, fırça sadece manyetik etkilere yanıt vermemişti. Aynı zamanda bir insanın yaklaşması ve dünyanın dönme momentine de aynı gözün uzak, yakın ve zayıf uyarılara olduğu gibi tepki vermişti.
Göz, eterin titreşimlerinden direkt olarak etkilenebilen tek organdır. Eter, 19. yüzyıla ait gezegenler ve yıldızlar arasında her yanı kuşatan ortamın teorik oluşumudur. 1881 yılında Michelson ve Morley ışık demeti ve aynalarla olan ünlü deneylerinde başarısız şekilde eteri ölçmeye çalıştılar. Bulgularının sonuçları yeni yüzyılın başlangıcında Tesla'nın sunumundan tam 10 yıl sonrasında Einstein, Michelson-Morley deneyini doğası gereği eterin saptanamayacağını ve ışığın uzayda nasıl yol aldığını açıklamak için gereksiz olduğunu önermek için kullanınca ortaya çıktı. Hocaları arasında Arnold Sommerfeld ve Werner Heisenberg'in bulunan Providence College'in fizik profesörü Edwin Gora, eterin 19. yüzyıl teknikleriyle saptanamayacağını ve Einstein'ın eski eteri yeni öklikçi olmayan uzay zaman kurgusu ile değiştirdiğini ifade etti. Bu daha soyut eter, boşluğun yerçekimsel cisimlerin etrafında kavis yapmasına izin vermek gibi olağanüstü dışı özelliklere sahipti. Einstein ile tamamen farklı fikirde olan ve her yanı kuşatan konseptinden de vazgeçmeyen Tesla, boşluğun kavis yapamayacağını, çünkü bir şeyin hiçbir şey üzerinde hareket edemeyeceğini söyledi. Tesla'ya göre ışık, yıldızlar ve gezegenler arasında bükülür çünkü bir güç alanı tarafından çekilir. Gora, iki konseptin de boşluğu büktüğü ve güç alanının aslında aynı şeyi farklı yollarla açıklama yolu olabileceği görüşüne katıldı. 1893 yılı sunumuna dönecek olursak, Tesla için elektrik fenomeninin eterin yapısıyla olan ilişkisi, kablolar olmadan iletimin nasıl verimli bir şekilde olacağını anlamada önemli bir anahtardı. Evet, Tesla'da zamanında eteri savunan bilim insanlarından birisi. Bunların bazılarını ben kanalımda yine videoda bahsetmiştim. Eterle ilgili 2 tane videom var. Birisi kısa ve çok eski olan videom. Birisi daha yeni ve güncellenmiş, daha detaylı bilgiler içeren, eterin tümüne girdiğim bir konu şeklinde verdiğim podcast şeklinde. Yine o da. İkisini de dinlemenizi tavsiye ederim. Eterin ne olduğunu en azından anlayabilirsiniz. Eter 19. yüzyılda bilim insanlarının, daha öncesindeki bilim insanları da dahil, savunulan bir görüş. Daha çok şuna benzetiyorum ben eteri. Bilim insanları da genel itibariyle ona benzetiyorlar. Karanlık madde ve karanlık enerjiye benzetiyorum ben. Einstein bunun olmadığını öne sürüyor. Yani eter değil de farklı bazı terimlerle açıklamaya çalışıyorlar. Biraz da Einstein biliyorsunuz kendinden önceki gelen bilim insanlarını yıkmış, yeni bir görüş ortaya çıkarmıştır. Bir nevi devrimci diyebiliriz Einstein'a da bilimin üzerinde. Ama dediğim gibi eter aslında karanlık madde veya karanlık enerji olarak benim düşüncem ve bilim insanlarının bazılarının savunduğu görüşlere göre böyle düşünülüyor. Ha eter demişiz, ha karanlık madde, karanlık enerji demişiz. Aynı kapıya çıkıyor gibi geliyor. Tesla da dediğim gibi eteri savunan bilim insanlarından biriydi yaşadığı dönemde. Onun üzerine de çeşitli konuşmaları mevcut. Burada da onun bir kısmını ele almış olduk. Bay Tesla sosyal zevklere çok az vakit ayıran, çok çalışkan birisi. Uzun boylu, ince yapılı bekar mucit, koyu renkli gözlere, siyah saçlara ve derin düşündüğünü gösteren bir ifadeye sahip. Gazeteciye kibar ve hatta arkadaşça davransa da bu durumdan faydalanmak gibi bir arzusu yok. Tesla ailesinden, eğitiminden, döner manyetik alan icadından ve şu anda sahip olduğumuzdan daha kullanışlı bir aydınlatıcı olacak sözünü verdiği yeni aydınlatma sisteminden bahsetti. Niagara şelalesinden teller boyunca büyük miktarda elektrik gönderme olasılığından ve ayrıca toprak ve hava yoluyla herhangi bir uzaklığa telsiz bilgi ve güç iletimi kavramından bahsetti. Şu andaki deneysel kanıtlardan Avrupa kıtasına hiçbir kablo olmadan seslerin net bir şekilde iletimi girişiminin kesinlikle başarılı olacağı sonucuna rahatça varabiliriz. 2 yıldır savunduğum bu sonuç
Eğer elde edilirse dünya için paha biçilmez bir değer ve insan ırkının gelişimi için büyük bir ilerleme olur. Harold, vücudundan binlerce volt geçirmenin nasıl hissettirdiği sorusunu sorarak röportajı bitirdi. Tesla, eğer şok için hazırlıklıysanız sinirler üzerindeki etkisi sanıldığı kadar büyük değil. Başlangıçta bir yanma hissi duyuyorsunuz ama zar zor fark edilen bir his bu. 300.000 volt yükseklikte akımlara maruz kaldım. Bu miktar başka şekilde vücuda alınırsa insanı anında öldürebilecek bir miktar. Kendi halinde bir kavramsalcı için haliyle övgüler ve meslektaşlarıyla iletişimde olmak bir teşvikti. Ancak gazeteciler tarafından aranan adam ilan edilmesi ve kendisine hayran olan bir halk kitlesinin oluşması ancak şimdi oluyordu. Ancak şimdi içinde gizli kalmış tanınma arzusunu fark ediyordu. İcatları üzerine harcanmayan her saat, her an kendisini amacından ayırıyordu. Yemek yemek ve uyumak için verilen aralar bile bu süreci geciktiriyordu. Ebeveynleri erken yaşta vefat etmiş olsalar da 100 yıldan fazla yaşayan akrabaları vardı. Muhtemelen savunmasının bir parçası olarak Tesla, asırlık statüsüne erişmeyi beklediğini söyledi. İnsan vücudunun özünde irade gücüyle düzenlendiğinde çok verimli olabilecek bir makine olarak gören Tesla, iradesini uykusunu minimuma indirmek ve ancak yetecek kadar az miktarda yemek için kullandı. 1.80'den biraz daha uzun olmasına rağmen kilosunu 65'te tutmaya çalıştı. Zorlanmaya başlamıştı. Ancak bir araştırma üzerindeydi ve amacı üretken beynini kullanarak insanlığı kurtarmaktan başka bir şey değildi. Daha önce odanın bir ucundan diğerine telsiz enerji iletimi gerçekleştiren Tesla'nın yeni görevi bu prensibi genişleterek daha büyük miktarda güç oluşturmak ve birbirleriyle karışmayan ayrı kanallar üretmekti. Tesla bunun için sadece yüksek frekanslı AC'ye yaymayan, aynı zamanda fiziksel vuruş da ortaya çıkarabilen daha güçlü osilatörlerle deney yapmaya çalışmaktı. Memnun edici ilk sonuç bir bahar günü konik bobinimle 1 milyon voltluk gerilime ulaşınca elde edildi. Bu pek de büyük bir şey değildi ama sonradan bir başarılı olarak kabul edildi diye yazdı Tesla çeyrek yüzyıl sonra. Evet, burada Tesla'nın kişisel özelliklerinden bir kısım aslında bu özellikte. Dediğim gibi çok uyumadığı ve çok yemek tüketmediği, zaten Tesla'nın resimlerini gördüyseniz ince uzun bir yapıya sahip. Özellikle kendi yaşadığı dönemde uyumayı biraz gereksiz görüyordu, zamanını çalmak gibi düşünüyordu. Yemek yemek de kendi yine düşüncesine nazaran, yani böyle yemek yemeyi sadece yaşam için öngörüyordu. Yani hayatta kalmak için yiyordu, öyle diyeyim size. Ve aslında bir nevi kendi sağlığına kötülük ediyordu. Niye? Çok fazla uyumuyordu, düzensiz bir uykuya sahipti. Günlük 3-4 saat gibi uykular. O süreci bile kendisinin bahsettiği, yine kitap içerisinde yazıyor, çok böyle zaman kaybı olarak görüyordu. Yemek kısmında da yani aç kalmadan kendini doyuracak şekilde yiyordu. Bu da tabii ilerleyen yaşlarında sağlığını olumsuz etkiledi. Özellikle son zamanlarında birkaç fotoğrafı vardır yaşlılık döneminden, yine internet üzerinde görebilirsiniz. Aşırı zayıf ve bitkin bir halde duruyordu. Evet, burada da bu kısma biraz girişmiş ve bahsetmiş olmuş yazar. Devam edelim. Catherine için Tesla bir adamdan daha fazlasıydı. Tarihi öneme sahip bir ikon, kadın arkadaşlarının önünde gösterebileceği bir ödül ve hatta bundan daha da fazlası soyut arzuların somut sembolüydü. Özünde Catherine hep var olan arzuları tarafından aşırı heyecanlı anlardan umutsuzluğun sınırına çekilen hüsran dolu bir aktristi. Yaşaması zor olan bir kadındı muhtemelen ama Tesla gibi hayatı yaşanılır kılan anları canlandırabilme yetisine sahipti. Bazen bencil, ben merkezci ve aşırı duygusal olan Catherine'in aynı zamanda insanları sadece kendine çekmekle kalmayan,
onları kendi ihtiyaçları doğrultusunda kullanabilen bir dominant yönü de vardı. Anlaşılması zor, inzivaya çekilmiş biri bile onun ağında kanatlanıp uçabilirdi. Sevgili Bay Tesla diye yazdı. 1894 yılı Ocak ayında. Perşembeden beri hastanedeyiz. Robert ve Agnes rahatsız. Robert şimdi daha iyi ama henüz çıkmadı ve bu akşam gelip bizi neşelendirmenizi istiyoruz. Büyük bir iyilik yapıp en kısa zamanda bizi ziyarete gelin. Kendisine destek olan erkek arkadaşına yaptığı rica, sonraki birçok sene boyunca tekrarlanan bir olay haline geldi. Örneğin 1896 yılında Catherine'e şöyle yazdı. Sevgili Bay Tesla, sizi yarın akşam görmeyi umuyorum. 1897 yılında kısa sürede gelin. Ve 1898'de yarın akşam beni görmeye gelecek misiniz ve biraz erken gelmeye çalışır mısınız? Sizi görmeyi çok istiyorum ve eğer ricamı görmezden gelirseniz çok büyük hayal kırıklığına uğrayacağım. Ancak Catherine bu kara sevdasında yalnız değildi. T.C. Martin bunu keşfetmiş ancak Robert kısa süre içinde Tesla'nın sırdaşı olmuştu. Bu üçlü sıkı dostluk, Comerford Martin'in mucit üzerindeki etkisini azaltmaya başlayınca ortaya çıktı. Johnson'ların Tesla'ya verdiği değer kadar Tesla da onlara değer veriyordu. Bu aile yalnız adamın bağlanabileceği sevgi dolu bir aileydi. Tesla'nın sağlık durumu sadece kendi açılarından değil, insanlık açısından da her zaman bir endişe konusuydu. Century'deki yeni makalesi kendi kariyeriyle birlikte Tesla'nın kariyerini de ilerletecek olan Martin endişeliydi ve bu durumun riskini Catherine ile konuştu. Çalışmayı yakın bir zamanda bırakacağını düşünmüyorum diye yazdı Martin. Bir gün sıradan bir şekilde Kaliforniya'dan bahsederken sunum yapması için 2 teklif aldığını öğrendim. Kafasını aslanın ağzına sıkıştırmak istemiyorum. Kendine daha fazla dikkat edeceğine inanıyorum ve siz zamanında söylediğiniz sözlerle bize çok büyük bir iyilik yapmış olabilirsiniz. Ancak buna rağmen korkarım hezeyana kapılacak ve onu bu durumdan kurtarabilecek kişi cinsel olarak baştan çıkarıcı bir kadındır. Eğer yapabilirseniz o doktorun Tesla'ya ulaşması güzel bir plan olabilir. Benim reçetem Bayan Rouge'un haftada bir randevudur. Tesla'nın bir meslektaşı tarafından yazılan bu metin Tesla hakkında süregelen gizemlerin bekarlığı ve cinsel eğilimleri hakkında olanlarından sadece bir tanesine kısa bir göz atıştır. Tesadüfen 2 hafta sonra Henry Hertz öldü. Hertz 36 yaşlarındaydı. Martin Tesla'ya "Tanrı aşkına bu sana bir uyarı olsun. Tüm Avrupa böyle zamansız bir kaybın ardından yas tutuyor" diye yazdı. Ancak Tesla buna aldırış etmedi ve sınırlarını zorlayıncaya kadar çalışma alışkanlığı yıllar boyu devam etti. İnsanlığın geleceği ve bundaki rolü açıkça belliydi. Önünde hiçbir şey duramazdı. "Zamanı gelecek" dedi Tesla, Catherine'e. Okyanusu vapurla geçerken dünyadan önemli haberlerin olduğu günlük bir gazete olacak yanında. Bir cep aleti ve yere bağlı bir kabloyla evdeki arkadaşlarınla herhangi bir uzaklıktan rahatlıkla iletişim kurabileceksin. Bakışları ve geleceği görme güçleri Catherine'in soluğunu kesmiş, Tesla'nın içindeki kutsal yere girmek kendisini ona daha da esir etmişti. Evet, burada bahsettiğim muhtemelen notların arasına almamış da olabilirim. Catherine Johnson Tesla'ya platonik aşk duyan bir kişi, bir kadın ve çok fazla diyalogları var bu kitap içerisinde. Size dediğim gibi çok kişisel diyaloglara girmiş dediğim kısımlar bunlar. Ben özellikle almamaya çalıştım ama Tesla ile olan mektuplaşmaları ve bu ailenin, yani Johnson'lar denen ailenin Tesla ile olan yakınlığı ve birbirleri arasındaki iletişim diyaloglarına kadar vermiş yazar. Bu kısımlar Tesla'nın biyografisi, yani benim vereceğim biyografi içinde çok fazla mevcut olmayacak. Ve Tesla'nın da hakkında dediğim ya size spekülasyonlar mevcut diye, cinsel eğilimi vesaire hakkında. Aslında normal bir yaşam sürmüş. Yani bir
erkek aslında, yani bir cinsel eğilimi farklı değil, onu söyleyebilirim. Ve kadınlarla olan ilgisi de var Tesla'nın. Ama tabii bunları çok böyle aleni bir vaziyette kitaba almamış yazarımız. Ben de üstünkörü bahsediyorum. O kısımları özellikle ben de dahil etmedim. Ama yani cinsel tercihi normal bir kadın olarak görebilirsiniz yani. Burada Katherine Johnson'dan şunu bahsedeyim. Katherine Johnson dediğim gibi platonik bir aşk öngörüyor Tesla ile. Onu çok fazla hayatının içine dahil etmeye çalışıyor. Evli bir kadın aslında, anladığım kadarıyla burada yazarın yazmalarından ve aralarındaki diyaloglardan. Ama Tesla'ya olan ilgisi dediğim gibi yaşadığı dönem boyunca ve Katherine Johnson, yani hanımefendinin ölümüne kadar olan döneme kadar devam ediyor. Arada belki yine bu diyalogların arasında ve biyografide almış olabilirim. Belki oralarda yine değiniriz Katherine Johnson'a. 1894 yılında Tesla performansının doruğuna çıktı. Century'deki Martin makalesi baraj kapaklarını açarak gazete ve dergilerden gelen muhabir selinin Tesla üzerine akmasına sebep oldu. Aynı sene Tesla, New Science Review, Outlook, Cassiers gibi prestijli dergilerde yer aldı. McClure ve Reviews of Reviews, cesurca Tesla'nın dünyadaki en büyük elektrik kurumlarının arkasında yer alan buluşların sahibi olduğunu ilan etti. Ve New York Times, Tesla'ya 4 sütun ayırarak büyük bir portresi eşliğinde felsefesi ve yeni buluşları ile ilgili bilgiler yayınladı. Ertesi sene Times, Niagara girişimini mümkün kılan çalışmaların sahibi olmanın tartışmasız onuru Tesla'ya aittir. Bu yaratıcı dahinin pratik niteliklerinden daha iyi bir kanıt olamazdı şeklinde yazdı. Westinghouse ve General Electric ile olan anlaşmalar imzalandığından Adams'ın artık tarafsız olduğuna dair rol yapmasına gerek kalmadı. Artık yeni iş girişimleri aramakta özgürdü. Tesla'yı laboratuvarında ziyaret etmek üzere New York'a geldi ve burada mucidin yeni mekanik ve elektrik osilatörleriyle mevcut aydınlatma sisteminin çok daha üzerine devrim yaratan yeni AC aydınlatma sistemi ile tanıştı. Adams, Tesla'ya 14 Amerikan patenti, birçok yabancı patentler ve Tesla'nın gelecekte yapacağı buluşlar üzerine çoğunluk hissesi için $100.000 önerdi. Mucit bu teklifi kabul etti. 1895 yılı Şubat ayında Nikola Tesla şirketinin kuruluşu resmen ilan edildi. Yöneticileri Tesla, New York'tan Alfred C. Brown, New Jersey'den Charles Coney, Buffalo'dan William B. Rankin, Boston'dan Edward D. Adams ve Adams'ın oğlu Ernst olarak belirlendi. Tesla, kurumsal dünyanın kutsal noktasına ulaşmıştı. Artık ekibinde Niagara projesinin en önemli 2 üyesi vardı ve her biri yeni bir endüstri oluşturma potansiyeline sahip, en az yarım düzine tamamen yeni buluşun üzerinde oturuyordu. Mekanik osilatörleri buhar makinesinin yerini alacak gibi görünüyordu. Elektrikli osilatörleri floranslı aydınlatma sisteminin uzaktan kumanda ve telsiz iletim üzerindeki gizli çalışmasının özüydü ve bunların yanı sıra yapay zeka, ozon üretimi, ucuz soğutma ve sıvı havanın ucuz üretimi, havadan nitrik asit ve gübre üretimi gibi farklı fikirleri de vardı. Bununla birlikte bu buluşların hepsi hala geliştirilme evresindeydi ve üretim Tesla'nın uzmanlık alanı değildi. Tesla finansörlerini AC konusundaki deneyimi, soğuk ışık ve çeşitli osilatörlerle ilgili tuttuğu sözler nedeniyle görünürde kazanmıştı. Ancak esas ilgi alanı ve tutkusu gücün telsiz iletiminde kalmıştı ve zamanının büyük çoğunluğunu bu yönde harcamıştı. Evet, burada şunu bahsetmek isterim. Tesla ilerleyen dönemlerde parasal ve yani maddi destek konusunda çok fazla ileride okuyacağım kısımlarda ve değineceğim kısımlarda çeşitli yatırımcılarla diyalog haline geçiyor. Ve kendi şirketini kurmasına rağmen burada çok fazla başarı elde edemiyor kendi şirketi üzerinden. Ek yatırımlar almakta da sıkıntı çekiyor.
Özellikle diğer ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkacak ve bahsedeceğim detaylı JP Morgan'la olan ortaklığı ya da maddi açıdan ortaklığı diyebilirim. Çok büyük bir hataya sebep olacak yaşamında. Bunun dışında belli bir sözleşme var. Yine bu da hatırladığım kadarıyla Westinghouse'larla, George Westinghouse diye biliyorum. Onunla yaptığı bir sözleşmede elektrik dağıtımından alacağı $2,5 sanırım kilowatt başınaydı. Ya da daha düşük bir rakam da olabilir bu. O rakamı aldığı ve hesaplandığında toplamda büyük bir rakam ediyor. $2,5 milyon mı? O civarda bir rakamdı galiba. Daha büyük bir rakam da olabilir. Belki notlarımın arasında vardır. Oralara geçmemiş olabiliriz. Bu rakamı tek bir sözleşmeyle yırtıyor vesaire. Yani aslında oradan elde edeceği gelir ileride sıkıştığı dönemde, yatırım bulamadığı dönemde çok büyük etkisi olur ve kendi icatlarını daha da geliştirebilir ve insanlığa daha büyük projeler bırakabilirdi. Bu kendi yaptığı hatalar ve bunun ceremesini de kendisi fazlasıyla çekiyor. Bunlara da değineceğiz yine detaylı bir vaziyette. Nikola Tesla'nın atölyesinin içindeki muhteşem şeylerle birlikte yanması, kişisel bir felaketten daha öte tüm dünya için şanssızlık. Bu zamanda yaşayan ve insanlık için önemli olan kişilerin sayısının bir elin parmaklarını geçemeyeceğini, hatta bir elin baş parmağını geçemeyeceğini söylemek hiç abartı olmaz. Charles Dana. 1894 yılında güzel bir pazar öğleden sonrası Tesla birlikte çalıştığı floresan aydınlatmada gelecek vadeden 25 yaşındaki D. McFarland Moore ile 5. caddede gezinirken kasıtlı olarak durdu ve dalgın dalgın Moore, dünya üzerindeki bir noktadan herhangi bir noktaya sinyal gönderdiğimiz zaman bir sonraki adımımız diğer gezegenlere sinyal göndermek olacaktır dedi. Mucidin böyle büyük bir görevi üstlenmeden önce dünya üzerindeki uzak mesafeler arası telsiz etkileri mükemmel hale getirmesi gerekiyordu. Planlarından bir tanesi laboratuvarından Hudson Nehri'ndeki bir buharlı gemiye yerleştireceği alıcı ekipmanlara mesaj göndermekti. Ne yazık ki 13 Mart 1895 yılında Tesla'nın laboratuvarı yanarak kül oldu. Tüm kat çöktü ve bütün aletler ikinci kata düştü. Dünya, Maestro'nun atölyesinin yok oluşunun trajedisi hesaplanamayacak kadar büyük olduğu için şoktaydı. Neyse ki Tesla o sırada otelinde uyuduğu için zarar görmemişti. O sabah ziyarete gelenler için dünyadaki en ilginç yerlerden biri olan laboratuvardan geriye kalan sallanmakta olan iki duvar ve siyah su ve yağ ile dolu karanlık bir delikti. Current literatür, hayatını bir rüyadaymış gibi zamanı unutarak ve sadece gelecek için yaşayan bu büyük adam, elektrikli aydınlatmanın maliyeti ve ekonomisinde devrim yaratmak üzereydi ve bunu alçak gönüllü ve fakir insanların kolayca erişebilecekleri şekilde yapacaktı. Sayısız mucizelerinin hepsinin tek seferde silinip süpürülmesi hem kendisi hem de tüm dünya için büyük bir trajediydi diye yazdı. Sırp posta telgraf bildiriği belki Tesla'yı biraz da olsa neşelendirmek için elektrik iletişiminin Sırp-Amerikan öncüsünü onurlandırmak üzere simültane bir konseri Belgrad ve Nice'deki dinleyicilerin duymasını sağlayarak bir heyecan yarattı. Tesla'nın laboratuvarı bir bakıma özel bir müze gibiydi, dedi T.C. Martin. Laboratuvarın sahibi eski emek ve deneylerinin bir sürü hatırasını burada saklıyordu. Martin laboratuvarın içindekileri detaylıca anlattıktan sonra şöyle bitirmişti. Belki de bunların içindeki en acı kayıp Tesla'nın notları ve makaleleridir. Hafızası yerinde ve geçmişteki deneylerini güçlü şekilde hatırlıyor. Ancak devam etmekte olan araştırmalarını yeniden yaratması, mucidin hem zaman kaybetmesine hem de yorulması ve acı çekmesine neden olacak. Yine de umutlarının külleri hala sıcakken Tesla, perçinlenmiş azmiyle tekrar iş başındaydı. Evet, bu yangın özellikle Tesla'nın hayatından büyük bir yer çalmış ve zaman kaybı yaratmış bir durum. Belki de burada daha fazla
icat bırakabilecekken bu notlarının ve laboratuvarının yanması bir nevi kendisine bir engel oluşturmuş ama yapılabilecek bir şey yok. O yangın olmasaydı belki Tesla'nın daha fazla projelerine tanık olabilirdik. Stanford Germary Park'taki bekar evi ya da Garden Tower'daki özel çatı katında genç yıldızlıkçalara kur yapan eşini Long Island'da bırakmış olabilir ama sevgili Bay Tesla farklı bir hamurdan yoğrulmuştu. Sık sık kadınlarla yemek yer ve gözleriyle onları umutlandırırdı ama ilişkilerinin boyutu ancak bu kadar olurdu. Görünen o ki Tesla kişinin değişimi ve aydınlanmasına giden yolun namusluluk olduğunu söyleyen Swami Vivekananda'nın biraz etkilenmiş ve gönüllü olarak namusluluk yemini etmişti. Tesla, Swami ile 13 Şubat 1896'da Iziel oyunundaki performansından sonra Sarah Bernhardt ile yemekteyken tanıştı. Dünyanın geri kalanı gibi Tesla da Swami'yi ilk defa 1893 yazında Hindu'nun Chicago Dünya Fuarı'nda yapılan Dünya Dinleri Konferansı'ndaki konuşmasından sonra bir gecede üne kavuştuğunda duymuştu. Tesla sunumun olduğu ay içerisinde Chicago'da olduğu için Swami'yi sunumunda gördüğü veya tanıştığı düşünülebilir. Vivekananda büyük elektrikçiye Vedantik Prana, yaşam gücü ve Akasha, eterden bahsetmişti. Bunlar Tesla için modern bilimin düşünebileceği teorilerdi. Madame Blavatsky'nin teofizik öğretilerini inceleyen Tesla, bu eterde titreşim halinde var olan tüm tarihi olayların kayıtları, Akasha ve Akashik kayıtlar hakkında yeterince bilgi sahibi olmuştu. Brahma veya evrensel zihin diyerek devam etti Swami. Akasha ve Prana ile oluşturur. Tesla, bu Budist görüşün temel dayanağını onaylayarak teorinin güç ve maddenin potansiyel enerjiye indirgenebilmesinin matematiksel olarak kanıtlanabileceğini söylemiştir. Mucit daha sonra Swami Vivekananda ve bazı müritlerini Sarah Bernhardt ile birlikte bu prensibi deneyleriyle göstermek üzere ertesi hafta laboratuvarına davet etti. Tesla, Swami'ye bazı icatlarını gösterdikten sonra Swami, saf yaratılışın hiçbir şeyden bir şeyin doğması bakımından imkansız olduğunu söyledi. Swami Vivekananda için yaratılış, var olan elementlerin kombinlenerek yeni bir sentez oluşturduğu bir süreçti. Varoluşun başı ve sonu olmayan bu sonsuz doğası fikri Tesla'ya ilginç geliyordu. Ve daha sonraları yazılarında bu ve buna benzer konulardan bahsedecektir. Bugün bu teori kozmolojide yaygın olarak kabul edilen büyük patlama teorisine karşılık sonsuz yaratılışın kararlı hal teorisine denk gelir. Büyük patlama teorisinin daha yaygın olarak kabul edilmesinin sebebi evrenin genişliyor olmasıdır. Geriye doğru bakılacak olursa evrendeki tüm maddenin tek zamanda, tek bir yerde, tek bir arada olması mantıklı görünür. Mevcut tahminler büyük patlamanın yaklaşık 15 milyar yıl önce olduğunu söyler. Astor'un Kelly tarafından nasıl kendi tarafına çekildiği Tesla için gizemini korusa da finansör bu girişimde yer almayı reddetti. Öneriyi bir ay boyunca düşündü. Sayın Bay Tesla, bu mektup kısmı buradan başlangıç yapmış olayım. Osilatör hisselerinizin bazılarını bana öneren mektubunuz elime geçti. 95 biraz yüksek bir fiyat. Buluşlarınız şüphesiz büyük değişikliklere sebep olacaktır. Ama bir süre boyunca para yapmayabilir. Tabii ki hayatta her zaman birçok risk mevcuttur. Size osilatörünüzde başarılar diliyorum. En yakın zamanda kendim de bir tane kullanabilmeyi umuyorum. Evet, burada hem Tesla'nın kadınlarla olan diyaloğuna, ki bu da farklı bir kadın, Katherine Johnson haricinde birkaç tane daha kadın var hayatında konuştuğu ve bu yazarın da ele aldığı. Belki daha fazladır ama en çok kanıta ve belgeye sahip olan yazışmalar bu şahıslar üzerine. Burada bir nevi Tesla'nın çeşitli inanışlarla olan düşünceleri ve diyaloğuna değinmiş kısımlardı.
Ben çok fazla bu kısımlardan almak istemedim. Özellikle bu diyaloğu almak istedim. Ve sonunda da bu hisse kısmı Tesla'nın ilk defa işte finansal olarak ihtiyaç duyma süreçlerinin başladığı kısım burası. Burada John Jacob Astor'dan bir finans istiyor ve orada da aslında Astor'un finans olarak destek olmayacağını anlamaya başlıyor. Çünkü neden? Astor o desteği vermek istemiyor Tesla'ya. Biraz da yani ucu açık veya işte bu yaptığı icatların henüz faaliyete geçmemesinden kaynaklı ölü yatırım gibi düşünüyor aslında. Tesla daha sonra finans olarak belirli yerlerden finansı buluyor ama onları da yanlış kullanım yapıyor. O kısımlara da gireceğiz. Özellikle Colorado Springs'teki, kısaca bahsedeyim şimdiden. Colorado Springs'teki yaptığı büyük kulede o çok büyük bir hayali onun. Dünya genelinde elektrik iletimi ve telsiz iletimi üzerine ve bunu ücretsiz olarak sağlamaya çalışıyordu. Bu buluşu üzerine çok fazla çalışıp çok fazla para harcama yaptığı için finansörler de bu buluşu üzerindeki düşüncesini de duyduklarından sonra vazgeçmeye başlıyorlar. Bu finansörleri ve detaylarını yine aldığım notlar üzerinden bahsedeceğim size. Burada yine Tesla'nın dediğim gibi hem kadınlarla olan ve kendi kişisel hayatıyla ilgili bir düşünceye yer vermiş olduk, hem de ilk defa finansal desteğinin aslında bir nevi kibarca reddedilmesine değinmiş olduk. Bu bölümü devam ettireceğim biraz daha. Yine bir saate yaklaştığımızda bu bölümü de bitireceğiz. Yaklaşık zaten benim notlarımın yarısına gelmiş durumdayız. Yine notlarla devam ederken artık uzar, daha da devam eder bölüm bölüm. İkinci bölümü de sonlandırırız bir süre sonra. Akabinde 3-4 artık ne kadar giderse benim de vereceğim bilgilere göre tamamlamış oluruz biyografiyi. Röntgen, katot ışın tüplerinden çıkan ve odanın bir ucundaki ışığa duyarlı kimyasalları aydınlatabilen, katı objelerin içine girebilen ve canlı varlıkların iç organ ve kemiklerini fotoğraflayabilen yeni bir enerji keşfettiğini açıklamasıyla bir gecede dünya çapında üne kavuştu. Pupin'in yazdığı gibi dünyanın her yerinden bilim adamları bu maceraya katılmak üzerinde çalıştıkları projeleri bıraktı. Tesla 2 yıllık dönem boyunca bu konu üzerinde en az 9 makale yazdı. Her ne kadar Tesla bu ışınları ve onların fotoğraf kağıdı üzerindeki etkilerini yıllar önce fark ettiyse de araştırmalarına devam etmedi. Kendi deyimiyle gölge filmlerini keşfedenin Wilhelm Röntgen olduğuna dair hiçbir şüphe yoktur. Tesla gölge filmi kelimesini Ether/Or makalesinde tanımlayan Soren Kierkegaard'dan almıştır. Varoluşçu filozofa göre bunlar hayatın karanlık tarafından elde ediliyor ama direkt olarak görünmüyorlardı. Gölge filmi ben dışarıdan görene kadar görülemez. Avrupa'da statik makineler ve Ruhmkorff indüksiyon bobinleriyle zayıf X ışınları üretiliyordu. Tesla bunun yerine katot akışı sağlamak üzere 2 elektrot ve vakum içinde bir katot ile özel bir ampule bağlı yüksek frekans parçalayıcı bobin kullanmayı, potansiyelin azalmasını sınırlamak için ampulün olabildiğince uzağına bir anot yerleştirilmesini önerdi. Bu aparat ile yaklaşık 4 milyon voltluk etkili basınç elde edildi. İlk olarak ampul ısındı ve morumsu bir renkte parladı. Daha sonra elektrot ayrıştı ve ampul soğudu. Soğutmaya vantilatör kullanımını yardımcı olmuştu. Bu noktadan itibaren ampul, röntgen gölgelerini oluşturmak için uygun durumdadır. Elektrot çok sıcak olduğunda bu, muhtemelen vakumun yeterince yüksek olmamasındandır. Bu sistem böyle yüksek voltajlar üreterek hem ampulden oluşan enerjinin kalitesinin ölçümü hem de canlı ve cansız objelerin içinden geçebilme ve yansıtabilme yeteneğini test etmek için kurulmuştur. Ayrıca Tesla'nın sonraki parçacık ışınlı silahlarla olan deneylerinin de temelini oluşturur. Burada Tesla, kuantum fizikçileri tarafından ortaya atılan enerjinin hem parçacık
hem de dalga benzeri özellikleri olduğunu fikrini tartışmıştı. Akış için hedefi hazırlayan Tesla şöyle yazdı: hassas plaka üzerindeki etkilerin sebebi yansıtılan parçacıklar veya aşırı derecede yüksek frekanslı titreşimleridir. Mucit ayrıca akımların bir nevi primer veya ilkel durumdaki maddeden oluştuklarını, benzer akımların güneş ve muhtemel başka radyan enerji kaynaklarından yayılmaları gerektiğini söylemiştir. Tesla'nın elektronu subatomik diyebilirim burada, parçacıklarına bölme fikrinde yaklaştığı görülmüştür. Yansıtılan madde parçacıkları esnek olmayan cisimcikler gibi hareket eder. Aynı kurşun mermiler gibi. Bu parçalar küçük fragmanlara kırılarak etkiden önce sahip oldukları bazı fiziksel özellikleri tamamen kaybederler. Röntgen fenomeninde sıradan bir maddenin etere dönüşmesini görmek mümkün müdür? Veya maddenin bilinmeyen bir primer forma eski Veda'nın akaşasına çözünmesiyle ilgili karşı karşıya kalabilir miyiz? Evet, burada Tesla'nın Röntgen filmiyle alakalı bazı çalışmalarına değinmiş yazarımız. Özellikle burada aslında Tesla'nın da bu Röntgen'in icadında belli bir rol oynadığı ortaya çıkıyor. Ama tabii ki tamamıyla icadın Wilhelm Röntgen'e ait olduğu da kesin bir durum. Ama yani Tesla da burada bir nevi katkıda bulunmuş aslında, öyle diyebiliriz. Kendisi de önceden keşfetmiş ama sanırım Tesla'nın bazı buluşlarını kendisi önemsiz nitelediği için çok üstünde durmuyordu. Bu tarz bir duruma denk gelmiş olabilir. Devam edelim. Tesla, Houston Street'te bulunan laboratuvarındaki odaları kararttıktan sonra görünmez akım ortaya çıktı. Grup bunu izlerken oda çatırdama sesleri eşliğinde korkunç bir şimşek gürültüsüyle doldu. Sanki cennetin topları yankılanarak yerini değiştiriyor gibiydi. Tüm bunlar gösterinin garip ve korkunç etkisini tarif ediyor. Yüzü aydınlanmış ve gururla dolu olan enerjik Tesla, dünyanın herhangi bir noktasında kablolar olmadan bazı basit cihazlarla hissedilebilir yoğun büyüklüklerin elektriksel bozulmasını üretiyorum şeklinde açıklama yaptı. New York Journal. Tesla'nın en heyecanlı hayranlarından biri Yale'da öğrenci olan Lee De Forest'ti. De Forest bir önceki okul döneminde mucidin derlenmiş notlarını çalışmıştı. Tesla'nın yazıları gayretli çalışmalar için en büyük uyarıcılardır diye yazdı De Forest günlüğüne. New York'taki laboratuvarı tüm hırslı genç elektrik öğrencilerinin girebilmek ve orada kalabilmek için heveslendiği muhteşem bir yer. Tesla'nın aynısı veya ondan daha iyi olmak için zekama olan inancımın boş ve şımarıklık olmaması için dua ediyorum. Mayıs 1896'da De Forest nihayet East Houston Caddesi'ndeki yeri ziyaret etmek için gerekli tüm ayarlamaları yapabilmişti. Trende ineceği durağa varmalarını beklerken elindeki not defterine "Şimdi hayatımın dönüm noktası çünkü Nikola Tesla ile bir iş görüşmesi yapmak üzereyim" diye yazdı. Uzman çırağı karşıladı ve ona laboratuvarını gezdirdi. Ancak onu çırak olarak yanına alamazdı. Tesla yetişmekte olan mucidin yüzünde oluşan karamsarlığı fark ederek De Forest'e şöyle dedi: "Keskin bir zekaya sahip olduğun için önünde çok iyi bir gelecek görüyorum. Başarılı olmak için bu işe ihtiyacın olmayacak." Ayrıca De Forest'e iyi dileklerini sundu ve kendisiyle tekrar irtibat kurmasını istedi. De Forest 1898 baharında 1900 ve 1901 yılında muhtemelen tekrar başvurdu. Ancak çeşitli nedenlerden dolayı hiçbir zaman işe alınmadı. Geçmişe bakıldığında Tesla'nın bu yetenekli mühendisi reddetme kararının talihsiz bir karar olduğu görülmektedir. Çünkü De Forest kısa süre sonra telsiz iletişimin alanında öncü olarak ilk pozisyona yükselecekti. Ticari bir zekası vardı ve Tesla'nın diğer genç rakibi Guglielmo Marconi'nin en güçlü rakibi oldu. 1896 yılı Tesla için patent başvurularıyla geçti
ve telsiz sistemi için 8 patent aldı. Bunlar çoğunlukla yüksek frekans ve yüksek potansiyel elektromanyetik akım oluşturmak için farklı tipteki osilatörlerdi. Birinci başvurusu 1897 yılında radyo iletişimi, ikinci başvurusu 1898 yılında uzaktan kumanda içindi. 1891 ve 1893 yıllarına ait osilatör patentleri bu çalışmaları üstü kapalı bir şekilde kapsıyordu. Sonraki 5 sene mucidin cephanesi büyüyerek elektrik enerjisini doğal ortamda iletme için gerekli alanları kapsayacak şekilde 33 temel patente ulaştı. Planının bir parçası olarak Tesla ayrıca telefotografi sistemini mükemmelleştirme çalışmalarına başladı. Buna olan ilgisi 1893'e Elisha Gray'in telefotografi makinesinin sunulduğu Chicago Dünya Fuarı'na uzanır. Ancak 1896 yazında rekabet arttı. Özellikle Edison fotoğrafik telgraf pazarlama planlarını açıkladığında. Edison, siz gazeteciler için hazırlıyorum ve ben sistemi çalıştırdığımda sizin tek yapmanız gereken elinizdeki kopyayı operatöre vermek olacak. Örneğin New York'ta kapak kapanacak ve presto, kablolar yazıyı Buffalo'daki diğer uca bağlı makineye harf harf iletecek. Kablolar dakikada 129 santimetre kare kopya iletecek ve aynı anda taslak ve resimler de iletilecek dedi. Evet, burada yine değişik bir çalışmasına denk geldik yine Tesla'nın. Ve hatta Edison'un da şu an bu okuduğum metindeki bahsettiği bildiğimiz fax cihazına benziyor aslında. Çünkü biliyorsunuz bir dönem çok eskiden kullanılırdı fax cihazları. Halen de bazı yerler kullanmaya devam ediyor. Yazı ve resim aktarabiliyorsunuz karşı tarafa. Telefotografi denilen cihaz da hem Tesla hem Edison'un şu an burada görüyorsunuz, makalede de bahsediyorum, yani kitapta da bahsettiğim gibi fax cihazı üzerine çalışmalarına değinilmiş durumda. Hangisi önce yapmış, hangisi sonra yapmış vesaire buna girmiyorum. Zaten yazar da girmemiş. Ama yaşadıkları dönemde her iki mucit de Edison'da Tesla'da birçok başarıya imza atmışlar karşılıklı olarak. Edison'un da burada yine ekstra başarısını okumuş olduk. Aralarında düşmanlık tarzında bir şey düşünmeyin. Zaten benim bu kitapta okuduğum ve değindiği kısımlar da vardı. Notların içinde olmayabilir belki ama Tesla ile Edison'un arasındaki durum bir düşmanlık yaratmamış. Ama Edison tarafında az da olsa bir kıskançlık yaratmış. Tesla'nın daha sonradan elektrik savaşları diye geçer onların dönemi. Elektrik savaşlarının galibi olarak çıkması karşısında. Evet, devam edelim. İrade psikolojisini gayip psikolojik prensipler gençken inceleyen Tesla, irade ve iradenin inanılmaz gücünün sıkı bir inananıydı. Ancak bir şekilde filozof George Gurdjieff, ruhun direkt ifadesi düşüncesiyle bağdaştırdığı bu içsel prosedürü dış davranışsal paradigması ile uzlaştırdı. Tesla için hayatın kıvılcımı sadece biyolojide değil, aynı zamanda maddenin yapısında da mevcuttu. Madde bile inorganik olarak adlandırılır. Ölü olduğuna inanılır. Tahriş edici şeylere yanıt verir ve içinde yaşayan prensibin yanılmaz kanıtını verir. Metal gibi şeyler uyarılara, örneğin mıknatıslar, yanıt verir. Tesla elektromanyetik etkilerinde yer alan itici güçleri yaşayan maddenin tepkilerinden ayırmayı reddeder. Özünde bu, Bulwer-Lytton'ın viril gücüdür. Evreni yöneten enerji hayatı da yönlendirir. Dolayısıyla var olan her şey organik veya inorganik, canlı veya inert, dışarıdan gelecek uyarıya eğilimlidir. Arada boşluk yoktur. Süreklilikte ara yoktur. Özel ve ayırt edici hayati bir etken yoktur. Spencer önemli inorganik maddenin organik formlara dönüşmesini sağlayan nedir sorusunu cevaplandıramamıştır. Bu güneşin ısı ve ışığıdır. Bunlar neredeyse hayatta oradadır. Tesla'nın kendisi
tamamen dış etkenlerin kontrolünde kendiliğinden çalışan bir robot olduğu için telerobotunu yaparken kendisini model olarak kullanmıştır. Hafıza dediğimiz şey Tesla'nın deyimiyle tekrarlanan yanıtlara artan yanıt verebilirliktir. Yaratıcı düşünme ve rüya görmede bu başlangıcın dış uyarılarının ikincil yankısıdır. Uzun zaman önce mekanik olarak beni temsil edecek ve yanıt verecek bir robot yapma fikrini benimsedim. Tabii ki dış etkenlere karşı daha primitif şekilde. Bu tip bir robotun açıkça dış uyarılara yanıt oluşturabilmesi için itici bir gücü, hareket için organları, yönetici organları ve bir veya birden fazla hassas organı olması gerekecekti. Et ve kemik veya tahta ve çelikten olsun, robot aynı zeki bir varlık gibi kendisinden beklenen görevleri yerine getirebilmeliydi. Tesla için uzaktan kumandalı gemisi sadece basit bir makine değildi. Aynı zamanda düşünebilen yeni bir teknolojik buluştu. Tesla'ya göre bu ayrıca bir bakıma gezegendeki ilk biyolojik olmayan yaşam formuydu. Prototip olarak bu ilk ve yeni yaşam formu Tesla'nın sözleriyle ödünç alınmış bir akıl ile kendi aklı ile şekillendirilmişti. Verilen bir yönü takip edebilecek, önceden verilen emirlere uyabilecek, olması gereken ile olmaması gerekeni ayırt edebilecek ve sonraki hareketlerini belirleyecek olan izlenimleri kaydedebilecekti. Çok az sayıda kişi 1898 yılındaki buluşun büyüklüğünü anlayabildi ve kutlamak yerine Tesla'yı eleştirdiler. 1898 yılı Kasım ayında patent baş müfettişi patenti vermeden önce Tesla'nın robotunu sergilemesine tanık olmak için geldi ve söylediği inanılmazdı. Daha sonra Washington'da bir görevliye ziyarette bulunduğunda hatırlıyorum. Buluşu hükümete vermek teklifinden bahsetmiştim diye yazdı Tesla. Adam gülme krizine tutuldu. Kimsenin böyle bir aletin kusursuz bir şekilde nasıl yapılabileceğine dair bir fikri yoktu. İşte burada da yine Tesla'nın ne kadar ileride olduğunu görebiliyoruz bir nevi. Bu Tesla'nın yaptığı bildiğiniz uzaktan kumandalı bir gemi prototipi ve bunu çalıştırıp suyun içinde yüzdürüyor o dönem. Bu çalışması maalesef ki o dönem çok böyle talep görmüyor ya da ne olduğunu bile anlamıyorlar aslında o dönem bakış açısıyla. Maalesef ki burada yine bir patent baş müfettişinin gülerek karşılaması vesaire alay etmesi de bu duruma net bir ışık tutuyor aslında. Yani belki de sırf o kişiye özgü bu durum ama Tesla o dönem yaptığı birçok icatta ki bu tarz tepkilerle karşılaştığından belki de şu anda Tesla'nın bilmemiz gereken veya yararlı olabilecek birçok icadını bilemiyoruz. Yani neden? Çünkü bu işe yaramaz deyip algı oluşturabilir Tesla'nın kafasında ve tamamen yok ben bundan vazgeçtim, bunu yayınlamayayım veya bu icattan bir şey çıkmaz deyip kenara da koymuş olabilir ki bir önceki kitabın sayfalarında ve okuduğum kısımlarından hatırlatayım tekrardan, ilk bölümde de olabilir. Tesla'nın laboratuvarı yanlarında belki de içerisinde bu tarz köşeye attığı icatları da olabilirdi. Yani Tesla bir cevherdi arkadaşlar, böyle söyleyebilirim. O cevherden çıkabilecek her şeyden faydalanmak bizim dünya insanlarının çok büyük yararına olabilirdi. Öyle söyleyebilirim bunu. Evet, ikinci bölümü de yani birinci bölümden sonra ikinci bölümü de böyle kapatmış olalım. Üçüncü bölüme devam edeceğiz. Daha benim kitaptan aldığım notlar ve konuşacaklarım olacak. Üçüncü bölümden de devam ettikten sonra duruma göre kaç bölüm süreceğini de az çok çıkarmış oluruz. Evet, bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.